Eleri dwi wedi agor Llwy ers mis Mai blwyddyn yma yn ystod y lockdown. Siop bechdanau ydi o. Hwna di'r peth lle. Dwi'n gwneud bob dim yn hyn, bob dim yn ffres. Fel arfer, mae pobl dod yma a gofyn sa chdi trio, sa chdi wneud y disan yma fi. A dyna sydd nes i wneud enghraifft y cheesecake. Byddai'n wneud afternoon teas, mae hwnnw reis boblogaidd. Buffet, rhywbeth mewn ffordd. Mae hein i gyd yn ffres bob dydd. A dwi'n mor roed lot allan. Dwi'n licio, fatha enghraifft na lot nhw cacennau cream yn ffres bob tro. So beth dwi'n wneud, roed rhyw ddwy a gwerthu'r ddwy a rhoi ddwy arall yn i'r lle nhw. Lle bod nhw ormod. Efo ffordd maen nhw'n mynd yn hen ac ystel, so well gen i cadw nhw ffres trwy'n amser lle. Dytha rhywun i siop chydig wsosna nôl, gofyn i fi wneud vegan cake, nes i vegan cake bendigedig yn siocled iddo. A dwi ar ddall bod nhw wedi troi, nes i'n fach hefyd, 2 fach, a nes i roed o i un y cwsmar oedd yma, a nath nhw'n dweud bod na wahaniaeth. So oedden nhw'n mwynhau y tisa vegan, a ni rioed yn eidyn o blaen. A ddim mae bechdanau'n dod yn hawdd i fi. Dwi wedi gwneud hynna blynyddoedd. O'n i'n mynd rownd cipyn i Nghaernarfon, stalwm o gwerthu nhw ddi Gwenar, o'n i'n gwneud sausage babs a bethau. Dwi'n gwneud sausage babs a sausage roll i ordro. Mae sausage roll pobl gwirioni, fe sausage roll i'n mynd licio nhw'n oer ac yn gynnas. Dwi'n joio wneud y jam fi yn y cakes. Dwi'n gwneud strawberry jam, a hwnnw lyflu da. A mae raspberry jam yn neis. A dwi'n mynd i wneud rwbob jam, dwi'n mynd i cael fi rwbob fydd yma. So dwi'n mynd i wneud rhywbeth jam. O, mae yna tisan crumble yn cwcio yna, so dwi eisiau thynnu hi allan. O, mae hon wedi wneud yn lyflu. Waw. Dwi'n meddwl na werthu hon, dwi'n bita hon yn hyn. O, gwythyn modd fod yma. Efo'r mreiddwyd i oedd o cael lle fel hyn. A dyna dwi wedi trio stalwm, wneud rhyw bethau, gwerthu bechdanau, neu wneud pethau o adra. A digwydd gweld y lle nes i ar werth blwyddyn dwytha. A dyna fo, dwi wedi prynu'r lle bach del yma mis Awst dwytha. A di bildio fo slo bach ar hynna. A dwi wrth y modd yma. Dwi'n mynd teimlo bod fi'n gweithio. Dwi wedi dweud bob dim da. Te, coffi, bob dim da. Dwi'n mynd i wneud lobsgaws a bethau yn y geia achos y pobl yn licio lobsgaws fi. A dwi'n mynd i wneud swpis, beth bynnag. Neu nhw fan hyn. Gret yma. Dwi'n wrth y modd, wedi gwir. Dwi'n wneud yn aml. Lot o weithiau. Mae'n mynd yn iawn, ydy. A bwriad ydy cario ymlaen am byth. Isio hwyl, dweud.